takabi Kini sini soilam constituency ni tai khorokta sini maya ganang takhok ohana yakari thangka sini dapuram boni busla ga sini YTF ni secretary sini block ni Sahid ni bufa Sahib ni bufa kini ohana yakari thangka sengkhana gamia sarigo atomsa stroke ni nai bono hospitalize khaika aro phana thangai nai bono stroke mani bagai nai bono nargmalia daktaro boni bagai sengtini bono boni nukhungo phai soma bedona ran bagai seng phaijak bono nukhungni pase tipra motha sob samani tongo bubagra ja mansak chubanai seng tipra motha ja mansak chubanai boni condolence sam khagen bagai karon sini samongke sob samano seng politics ni bagai seng tipra motha khaya sini bubagra sengke sob samano dofani chuba mungo tongo puilani simi tai Sahid khoroksa sini sobani warriors bono bo seng bono nukhungo bo jamansak sengchubanai bubagra no salaino sengchubanai boni bagai sengtino nukhungo phaijak tamni himale bang nukhung belaikan kha khamjak khoroksa nukhungni korma korta jodi maika thoi thanga angke a nukhung belaikhano dukhuni kok boni bagai sembutini boy baksana Sahid de baksana boni nukhungni borok hayungni sengtini bang nukhungo tini phaisa bang chubana bagai lena ham